ilitum Rahul Gandhi aphan MP apot kharis pen chenglo. Pi apotsi kharis det ma? Criminal case pu. Last mane halaso ki hasti kipi. Adukan hoi. Laso abangke criminal case abangke lapu. Mane akhai puni. Ajati aphan opoman aphan kali. Yes, example alam nangthanlo, ke ne hisabe Sing Teron chokdetlo, inut ta Teron, inut ta Teron, inut ta Teron. Inut aphan ta Teron, Lulit Modi. Ki Nirav Modi. Nirav Modi. কিমান মোদী ওলাব, কিমান মোদী ওলাব, laso alam chot. কাক জাতি যে অপমান কৰিছে, কাৰোবাক OBC অপমান কৰিছে, laso alam kali. Mane aphan kelang sidet kam. Rahul Gandhi laso amonit. যে ভাৰত জোড়ো হ'ল, ilitum গোটেই akhei jati dhormo pen name Bharat Jodo chingrum pen nai. Keduk kelak, kesung amonit pen chenglok, keklem kedam amonit, achongdat chelo, sai tiki amonit pen chenglok, gutei akhei pen chingrum pen nai pusi Bharat Jodo kedam-ilo, lasi laso amonit si, ako mane akhei aso aphan mane OBC dama konane aphan amonit akhei aphan kelang murem, kelang sidet po question mata. Sita alam pi athe si, la non abangke lason BJP atum lasonsi. Te hala Modi pu ma OBC atum aphan kelang si. Lahai kali. Sita non abangke alamthe abangke main alam ke session along Modi pen Gautam Adani a-relation aphuthak, acherap aphuthak. Australia dam sita, Canada le dam sita, Sri Lanka le dam sita, Adani alogot, hala, Modi alogot Adani pusi dover ma. Recently, Hindenburg a-report ateng pen, a-corruption thepik, scam thepiklo, lasi lo, laso Adani rat pisi relation kedo mathu laso, Adani pen Narendra Modi pi relationship le bedo. Adani dam alogot mane Narendra Modi alogot dam pulote Gautam Adani dopo. Dam loge loge dam loge ha Sri Lanka pulo, Australia pulo, ha Israel pulo dam pulote hala Gautam Adani contract long. Laso aphuthak karju apotsi non abangke Rahul Gandhi aphan session along, hodon along ning paningje longleje ajakong paje apotsi. Hodon along ningje focus po, japo chethan nangkok pusi, alangli hodon along pevangledet, parliament along pevangledet aphansi, ajakong pi buji pusi matha. Sita. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.